Nuutoqqaminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Tassa qaannanik avalassimasoqanngilaq. Tassa maannakkorpiaq qaannat kattuffianni siulersuisut taavalu peqatigiiffiit siulersuisui maannakkut ilisimatitseqatigiipput. Erniinnannguaq avammut nalunaaruteqartoqartussaavoq. Qaannat unammersuarnerat QU 2021 qanorpariaq ingerlariaqqissanersoq nalunaarutigineqassalluni. Nalunaartoqaleriarpat tassa taakkua nalunaaruteqartussat maani toqqaannartumik aallakaatitsinermi malinnaaffigiumaarpagut. Taamaattoq ippassaq aallakaatitsinitsinni malinnaasut malugisimassa-junnarsivaat ippassaq maqittarlugu parrunnermi aamma ajugaasut saniatigut immaqa pissanganartumik immaqalu ilaannut tupannalaartumik pisoqarnikuuvoq qujanartumik ajunngitsumik anigorneqartumik. Taanna assilalerlugu maanna aallarteqqinnitsinni oqaluttuarilaassavarput. Tassa aajukua nikorfasut isigisagut, una tiitorfimmik tigummisoq tassaavoq John Eliassen, oqaatsigut ajugalik, Ilulissarmiut peqatigiiffiat sinnerlugu unammeqataasoq. Ippassaq maqittarlugu parrunnermi nuungajuttat ilaat Sarfartumi tinimukarnerani ulimukarneranilu sarfartorujussuusartoq avaqqutilerlugu kinnguvoq. Tassalu Johnip nammineq oqaluttuarnera malillugu sarfaq pissutigalugu makeriaraluarami itigarsimallugu. Taamaattoq una sanianiittoq tassaavoq Carl Peter Jonathansen Ilulissaninngaanneersoq, angutit inersimasut unammineranni maqittarlugu parrunnermi normu 3-nngortoq. Kisianni taamaattoq unamminermi inissisimaffik soqutigiunnaarlugu Carl Peter John Eliassen ornillugu ikioriartorpaa. Taannalu iliuuseq kusanartoq pillugu Ilulissani peqatigiiffiup qajap qujassuteqarfigalugu Carl Peter Jonathansen tunissuteqarfigivaa, aajuna tassa tunissutisiani Carl Peter tigumiarpaa. Tassa angallatinik piareersimaqqissaartoqarpoq taama pisoqarnerani, taamaattorli qaninnerugami Carl Peter Jonathansenip unamminermi inissisimaffini soqutigiunnaarlugu ikinngunni ikioriartupallappaa, taamaasillunilu tassa ikiortissat takkunnissaata tungaanut tassa ikiorsinnarlugu qulakkeermat tassa ikiortissaqartoq Carl Peter ingerlaqqippoq aammalu angusarissaarluni. Iliuuseq taanna kusanaq nuanneq. Pillappaat aamma. Tassa periuseq taanna kusanarluinnartuuvoq. Suu tassa imarsuaq alianaattaqaaq, kisiannili aamma ajornartorsiulernermi imaannaanngitsumik pisoqarfiusinnaalluni. Taamaattumik tassa taamatut ikioqatigiittoqartarpoq. Aamma pinngitsoornani taamaattussaavoq. Aap, tassa taamaappoq. Tassa nalunaaruteqarnissaq erniinnannguaq pissaaq. Unammersuarnermi peqataasut qinnuigineqarnikuupput nalunaaqutaq pingasunut. Maani Nuutoqqami Sissiukkamut inississasut nalunaaruteqartussat tusarnaariartorlugit. Tassalu maannakkut soorluuna piareerluinnalersut. Taakku tusarnaariartigit. Asasagut isiginnaariat. U OL-imut Naalakkersuisut nalunaaruteqarnera malillugu illup iluani 20-usinnaavugut taamaallaat aamma silami. Taamaattumik sisamaninngaanniit aallartittumik taama amerlatigaluta maaniissinnaajunnaaratta unammersuarneq taamaatsillugu ingerlaqqissinnaanngilaq. Parrussinnaanngilagut iligiikkaarluta taanna angumerinngitsoorparput, immami ataasiusumi imaluunniit parruffimmi ataasiusumi ingerlanneqartartoq. Ukuali sinneruttut inissisimasinnaagaluartut assersuutigalugu illoqarfikkaartumik taakkua aalajangiivigineqanngillat qanoq ingerlanneqarsinnaanerannik. Taamaattumik sisamaninngaanniit tamatsinnut atuutilissaaq 20-usinnaassanngilagut maani silami illulluunniit iluani ineqarfissinni avissaaqqallusi inissisimanersi malittarisassat malillugit mianersussaasi. Pisortat susassaqarfiini pisiniarfinnilu maskeqarneq aamma inassutaavoq. Busserniarussi aamma taamaappoq, issiaffiusinnaasut kisimi issiavissaqarpat taamaallaat ilaasoqarsinnaalluni. Taakkua maleruaqqunneqartut tamaavisa malissavagut. Ullut pingajussaanni iluatsitagut, iluatsippagut, ngajaavippagut, sisamassaa iluatsingajaavillugu. Taamaakkaluartoq allatut ajornartumik tassunga killittariaqarpoq. Nuanneraluaannaq. Neriulluta aappaagu amerlanerulluta taamarsuarlu killilersugaannata qajartoriaqqikkumaarluta aappaagu Ilulissaniikkumaarmat. Ukua ineqartut qassimiittut ilitsersuunneqarumaarput Qaqortormiut ittorisaanninngaanniit avissapput ataatsimuussanngillat qassimi. Ungaamiittut ineeqqami sinittarfigisaminni nerisassapput aamma nerisassanik pajuttuisarneq sisamanngorlugu aggulunneqassaaq. Ataatsimut katersuutissanngilasi, ineeqqassinnili kisianni nerisinnaavusi, aallerfissi agguataaqqaannassapput. Neriuppunga paasinartoq. Allaanerusumik iliorsinnaanngilagut, naammasserusukkaluaqaarput aamma iligiikkaarluni parrunneq nalunnginnakku amerlasuut nuannerunartikkaluaraat. Minnerunngitsumillu allat aamma sinneri pinngitsuulikkagut. Naliliisartut maannamut naliliisarnissinni qujanaq. Qajartortartut maannamut angusassinni takutitsilluarnissinnilu qujanaq. Ilaqutaasut tapersersuisut maannamut tapersersuinissinni qujanaq. Umiatsiaararsortut tapersersuartigut qujanaq. Qatserisartut qujanaq. Sponsorillu ikiuuttullu suliffeqarfiit allat qujanaq, qatserisartut. Stærke, Brugseni, Godthåb Transport Service, Usisaat, Qalut Woning, assigisaallu, Bolatta Sandgreen, immikkut aamma taanna tapiisartoq, tapersersuilluni qajartortartunut, aamma tassa immikkut taamaasilluni tassunga qujanaq. Avammut nalunaarutigineqarpoq qaannat unammersuarnerat 2021 QU tassa tassunga killittoq. Tassa coronamik tunillatsissimasut amerlinerat aammalu tusagassiortunik katersortitsineq nalunaarutigineqartutut imaassinnaasoq suli tunillatsissimasut amerlanerusut ulluni tulliuttuni misissuinermi siumorneqartut. Tamakkua pissutigalugit qaannat kattuffiat tassa nalunaaqutaq ataatsip kinguninngua ataatsimiikkasuarput aatsaaginnarlu unammersuarneq unitsikkallarsinnarlugu peqatigiiffiit siulersuisui ilissi matinneqareersut qaannat unammersuarnerat tamaanga unittoq nalunaarutigineqarpoq. Tassa ullut tulliuttut aamma uagut malinnaanissatsinnut qilanaarsimagaluaqaagut. Allatillu ajornaqaaq, pissutsit taamaapput. Taamaasilluta Tallimanngornermi aallartittumik qaannat unammersuarneranni malinnaanerput tamaanga killittariaqalerparput. Maannamut qaannat unammeqataasut angusaannik peqatigiiffiillu pilluaqquagut. Aamma aappaagu qaannat unammersuarnerat Ilulissani pissaaq, taanna qaqugorpiaq piumaarnersoq kingusinnerusukkut qaannat kattuffianninngaanniit nalunaarutigineqarumaarpoq. Aammalu maani oqaluttuoqataasoq Kaali Arpik, qujanarujussuaq maani suleqataagavit. Qujanaq illillu, tassa uggornaraluarpoq kisianni tassani takutinneqarpoq aamma akisussaaqataaneq. Suu, taamaasilluta maani qaannat unammersuarneranninngaanniit ukioq manna aallakaatitsinerput naammassivarput, qujanaq malinnaaqataasunut.